3, 2, 1. Assalamualaikum, selamat sore. Kita di sini mencoba untuk memperbaiki mesin cuci merek SAB. Di sini menurut pengamatan saya yang rusak ini ya kapasitor. Ini kapasitor yang lama. Oke, sebelumnya kita lepas dulu colok api. Jadi ini kapasitor yang baru saya beli. Ya, untuk pembelian kapasitor bisa datang ke Bijaya Elektronik yang berada di Kayu Arang. Ya, nah sini ada kabel terdapat 4 white. Ini bisa untuk pengering, dengan kalau untuk di red, yellow ini untuk pencuci. Langsung ini sudah saya susun. Jadi untuk teman-teman apabila mesin cucinya rusak, jangan dulu dijual, dicoba dibongkar dan bisa dicek langsung. Nah, ini coba kita tes dulu. Kita tes ya. Mulai normal.